Nā, mai te mekemeke ki te poiwhana te āhua nei ka noho tonu a Winston Reid, kaitākaro poiwhana ngaio o Ngāpuhi ki West Ham United. He kirimana pai ake hoki tā rātou māna. I tērā marama ka rere ngā kōhimuhimu mō tana neke ki te kapa rongonui o Tottenham Hotspur, engari he ai ki ngā kōrero o te wā, kua tau tana whakaaro kia pūmau ia ki ngā mango pare mō te ono tau. Ko te uara o tana kirimana hou e hoa mā, whakarongo mai ki tēnei, 130,000 tāra i te wiki.